Sports. Pimmusay ni Team Philippines para chess athlete Sander Severino idilayang Sabado iti Rabii. Dahito itinagbali na kumpirmasyon ni head coach James Infiesto babayan iti social media post. Iti agtaweno patapulungan ni Severino ket tubo iti Silay Negros Occidental ket maysa 5-time gold medalist iti Asian Para Games no sa dino nakibulsay iti pat iti Jakarta iti tawen 2008 bayat maysa medalya iti 2022 Hangzhou edition. Itay laeng nabiit iti 13th ASEAN Para Games anaangay jay Thailand ket kimulekta ni Severino iti 5 gold medals manipod iti individual ken team standard. Individual ken team rapid malaksid iti team blitz events ni Severino ket naikanlaeng iti 20 atawen nga agbyag iti agtawen iti 8 gapo iti muscle dystrophy or degeneration. Ti muscular dystrophy ket maysa matawid a sakit a genetic amang pakapsot ken mangperdi iti skeletal muscles iti maysa tao amang itunda iti saan na makagraw komplikasyon iti puso ken panaganges ken nasapa nga ipupusay. Para iti IFM Sports, dahito ni Idol Joey C. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.